agus duine go foiile a landal. Well cardú gur mé mai agus hat an seánach tá fáil se bhór roh ag an óráid ionach seo tugí mar chuid de hána na Gaeilge. Is me sé ferga mag anreachtaí ó glór na móna. An taine me turn streich de caintin seo na Glórtha Chathail ag saoú dóanúir agus seán tríú caint a gínar in sa streich bhí Joas an a gin agus bhí an a gin seanse cainte agus an nósráid a ton na go mé spéise a gin a chur an agalibh. So obviously tá Dara a clúgus Cail ar Dara an ar ceantar híam just bhí mé ag méirí níos luí hen sin nar a bunú glór na móna hir sa bblion Gaeluinn sa cethir. Mí na saona, mí orí fór Gaeluinn sa cethir, bhí sé mí an éagar thug Dara an óráid Cailúil as Gaeilge or as Gaelunn ar fad nar thug sé Sam Maguire agus sprág sé na Gael in ar geantar. A más daoine eile le gullam an na gríomh. Agus an acht be Cuirfidh Ní Chathail a chur an agalú ar Dhara. A rís agus mé ag meú ar Cuirfidh nar a dosco ma déine geanad bh Gaeluinn Gaeluinn sa séideag. Bhí ban eile as siar canal stílinn catína ag sean agus bhí sé rálam forgat a ban ógus le leis cean na teachtain seo ag an coppla seach chuní siúlamachtaí Cuirfidh Ní Chathail. Taobh tíad a sé bhí sig tuairt óráide ag an lád Dhara go mé farse agus a gríleir na lécar agus a gríleir an drám Dhara agus a gríleir BBC agus radio fáilse agus fiche tógra nach é. So tá John sásta go bhfuil Cuirfidh in seánach hon an tagalú seo a chur ar Dhara. An bei seo a gáir fé beidir cíige bhaimete nó mar sin an éon beid de seo gin hon sé bh córa a dhéanú ar Dhara. So gan heilú bhile tá mé gáil sibh thuirsta Cuirfidh Ní Chathail. Gur míl maigad fergal, tá má chúsáasta a bhéon seo fiú ceir bliana go léith níos muile agus deas an deiscante eil lása a Dhara. Is dóthe ghfuil cinneal an cheangailt seo agat le bal firste tá an gur thugta cuirteoir an coppla uair ach bé sé deasart rintcante a dhéanú ar do chuid Gaeilge, do chuid pelle agus an cheangailt tá agat leis sin ar fád agus le a cheanú dugus fásta ar nó agus sé inte an ur daine ecail i tartaisteach an immart fásta na dúil go mór is a thóra. Ach dar a beidir just go dásamid go tús go dásamid le do óige híos an sin ag géirí. Cadé mar bhí tógal sogad mar is dóthe gur se get éagsú beidir chuid do thógal soganne hús an seo. Is tócha go raibh chuomh córa feidimúireachta dáíide tá gcuine an déobh sa tíide feidimúir cóireach páirtaimeseach bheith se maithir agus séir cluthe agus bhí sé na bhústéir is tuige seamlas a feid tíbrí an na sfehead agus bhí sé pléile ainmhethe a héal ar fad agus feidimúirí a bheith sin ar fad Dhara bháin go spirte fér agus tógach sin nar a chuireann daoine ceistrum fiúháin i míorlan ángailen cadastit ní deidim se riamh an baile congréadún baile an daingen deidim a gcónaí ó bhunchnach brianam snéint aitheanta a henín lem héin mar rinne in sa Gaeltacht aber nar chuirte ceistrum bíorn ángailen cadastit ó bhunchnach brianan where you from the bottom of Mount Brandon a deidim agus an son leanan an córá a son agus tá cnach brianan anna háach in our sail mar bí mí a feidimúireacht ar chun príomh na gcónaí ar gláánna fád agus an óige bhí goin bhí sé bhíochan siar aber bhí óige úntacha goin bhí takeíocht úntacha an tuismóirí cáda úntacha sa na Gaeltachta anna láidir ag an nám an tú rugach missionéir go seachta chuig caiime adháil beag gin rugach am le léime agus bhí mar an le lé feag blian nó. Me sé fásta, Tá go sin mai mar sin mu astaltin seo. Bhí maithir agus bhá bhí maithir timppel demlíana an mar i London i gobar ar na tógálacha agus an sunbog sé go le lé agus ón Gaeltacht má bháthir chumá agus hostíidir asúlaach rééis stocha im le lé agus rugach mé héanagus mé háir im le léach nu go 16 bog mar síos godí chéí agus hosting maithir a feidimúireacht go bailile agus. Thug mé ar saoil i dtíanamh nó dí feidimúireacht anna tradiisiúnta tá hí go mar knochert wonen, buint wonen, baracéireach, rudi anna tradiisiúnta san slitte is tradiisiúnta fad ní bhéin taracóir gin ní raibh inalde an tóirta gin ar an bhedim. So aber is obair láimh bheithan rud a fad agus tá réir sin is séir cluthe an bhá stonemason an bhá maithir agus tá sé ábalta rudí mar sin dhéanamh chuirteannach chud ebristeach am hi céine a bhfuilm fé láideach.
chumar scoil sa scoil áitiúil, scoil neverk, tá fós ann te me lenaí ann, tá scoil ciad blian ar bhód am léana agus tá míad an bhórálach as an scoil sin, agus aigen son go dtí CBS an dagan, scoil na mar céistí sa dagan, agus I dachas aigen son go dtí allscoil limní agus cláiste mu gan smáil na ghéic sin snéan, sort a dachas sa furas ach ní raibh post saorig gom níor hastig post saorig riamhom nar bhí óg ag raibh sé go chardar fad hastig bhn bheith pléile cuasaí caide nó pell from thugan bhíon eile agus thugam ar saoil thugus agus mo charde ar saoil a fad díomhaoin a lascáil caide timp na háite agus a cahabh ar dóna gan mórrán níor hastig an aige bhin. Bhí saoil anna bhanúsach anna híon plíomh. Well, glórbal sin cinil an bringla de bheith glórgin cinil ar saoirí a chaithú mar sin mar deirú ag mar caide nó pelle mar ar Virginia. Is dói mar sin agus si bh fásan níos géirí goró sibh templíthe ag a fel agus ag léchre pelle an Kevin leat céad na léchre pelle a bhí agat agus tú fásan níos. Eisteach go leor an leichas mó pelle bhí gom nach fearras ó Íháile Matt Connor. An imreoir agus bhí sé de friléad gom Brian blianta hin bóla leis bhís céochna heile cuasaí caide ag an nám. Ach bhí go leor lechra I géirí ag an nám gan dát. Bhí céirí lá ré orga ag an nám agus bhí imreoir bháin áitiúil páidíú sébanach déidir ar a bhuian agus bhí annach chuid imreoir eile fhoireann agus bhí an corna teachtarí an scoil agus bhín saoil cho sin blian níor aon sport eile, níor rugby, níor soccer, níor aon rud ach caid. Agus bhí bháin múntóir áitiúil mór ócháin bhí sé ar drenáil fé dóíomh fé cardiaag, fé séideag, fé hochtíag bhíháin agus bhí rátas a go héin cad is God I méarla agus penéan rátas a bhí again níor feic eile sa tail ach caid. Díorfa gur saoil sais le dránach tor a bheitán ach níor bheith, bhí mar chotóca leis nó a fad mar chahabhaimse an chórá dul ar mos chórá ar scoil bhain se le cuasaí caide an támar fad agus bhí fuileach léchragann cén áibh in ceannas na chluhíos ar teilifíse agus eisteach fiúháin ar henú siar go dtí dóigi gona is cínom cárás nuair a bhí corcaigh agus Gaeilge gimmert néide go 8-7 mar sábháil féir in sa gort. Nuair a chuireach Hugo Clerkin don bart a bhuiineáin in néide go 8-5 is cínom bhí mar a gháilt de tucapráthaí cean chaid Gaeltacht isteach le is toch de heel mar de méir komma. Is storm gan in an gach lenne bheith sin is kom cén cool tá got Gaeltacht chuoine dóige le coolre eile chomma agus domse caid agus fer méirecht agus bí iascarecht chomma sa chlán nach níor bhéin iascar má mis riamh. Kant ar thusaí pelle agus tú de oige te Greengraf agin an seo beidir go deach le óran éan. I cancer ré orge, I cancer in na hanhe nes gennachnimuid Hanhain I gursi pelle a ha gursi craoltóirte agus tíre Cuirfidh go generalte. So hannig mar an Greengraf into Seáil Conal Martin a thugam agus Curo armé a lulat. Agus mas like oran is Greengraf a den erin fuik a her dig a biogaf in sin sa Gaeltacht an common etchel. Agus Hanhain go fecalon ta lehigi Dara Ó Cinnéide Céan Ó Chévan Dahi Ó Sé I mean ta lefte anje dachrechte. Vi card úntoch ar fada gonne an bud sin snéan sé néidir go 8 vi mar Céan Ó Chévan ar choúil ar dead an son agus sé Dahi Ó Sé 16 linne. Tá sé chud bhaidir na leidna san fós an sa timppel chuideú ha lechas nó fós sa timppel chud eile go scape he fuide da ha leidir bháin San Francisco fer gobar le Williams Formula 1 I Silverstone tá Gaeluinn tá Bertachas a Gaeluinn tá ferháin fós a ggéascareach tá céan mar DJ an dát Dara Ó Sé tá sé goráíach tá chud bh fós timppel agus snéad na cuioine úntaach an a chéintún picú is cínú an roiig agus mar sin aber bhí an spéisi gomsa sa bhana ceol de clash gan ná agus snéan dúbhíoch a gin bhmar cruibh an chun dé chum raigeí féil na gáile an buin sin agus na fan bara chorcaig go bhgan sa chluí lechanach bhí Cuirfidh leán agus sin McConville agus an grúpa sin sa chluí lechanna eile. Agus bhuaig sin McConville rumsa sa chluí canisteach mórtas na skillna an blian áide sin.
agus nach chaite go dána mar trasna chéile ríist blianta díhéic agus chola tunna lé cinn tú líam óráin fear úntaach fad líam iarmhúntóir bhíoh sé le sé go minic ar dreáil agus bhí an rud a ríist chóisiimtaí an teachtracht a bhíoch ige gcónaí más fiúgad tachgadí galaras agus más fiúgad bheitthe láthir is fiú rudí dhéanamh gceart nuair a tanú ann. Agus níor bhéon tacticí an rud eile marsin ige múntóir scoile bheitthe ach bhí slíúntaach ige le lena yoga agus bhí anna bheas agus tá fósaigh go chaon duine sa fictúir sin ar a bhearsan as an méid ginse dún thug spreag sé sin ar fad is slí ní chu sé riamh éon bhrúr in dúirt sé héin ó hús ná a prín clúge mé all chusaí pelle héin ach gur heastig bhfuin tún chor émartarin agus annach chud san lena san chudbhatha go ríist tá sé páirteach a gomancaid an na Gaeltachta gcónaí agus an chúis ná go bhfuir irid óliam órácháine féin sais fánartha é íocarnéis as na maithasaí ginse dún ar bhí marróg. Agus te in ar teirte a bunta sin bhanis sin in san chomanéitiúil agus go mothathe thócinneal teangailte agus nascí láfa ach tanhain grúisih mar curí faoi ceirdeag ach thuise bhré an sin ag tús na Malaysia agus tíirí libh go chinnta mai leis ar an sinseir an sin in san Gaeltacht. So cinneal is mintú siar ar an chead chopla bhliain den bhilí seo lorlam beidir fan bhrád agus an mórtas a bhain leis a blianta sin agus go hairithe na buin chundé a bhain seo goibh agus fiú ré higgin fuúgin sin. Well, an rud mé aller common in na Gaeltachta is common beag, counter mór déan ra beag, Skypethe amach go má, chud bhadas na imreoir sin in isbinse mar beidir 10,000, 8,000, 9,000 watha agus bhí an farcaide lánach sa dóigh ar fad, ach míiste fad le chéile sa farcaide in Alaras agus an sása bheits mó bhainimar as an rathbhí rinne gahabhar saoil mar imreoirí caide ná dolasteach dí áitna nó Austrálí, áitna nó Ciarraí agus buachtant ar na huisle, mar ní dólam gur háin sé leis na fórna móra go raibh an dulchan cínta dhéanamh. Ní sé sin nach ná dúra ní hána mar amachchas grád anna ísisiil ar fad agus an taineh thug sé dún bheith dolasteach buachtant ar na buit mhóra na fórna réagacha ar fad. Rálinn bara hisle bhaintasta iad a thuirta nuas agus rud a bháinna hasan am gcónaí mé ála sin níor hiigad ar focail a bhí gine a barc agus bhaintáiste sin gan dát agus fiú bháin ina ghéic sin blianta na ghéic sin ar a chósca dí ollscoilí cochmí na díag bhí sa marachtant le chudas na daine a bhí gimartan ar gine bhí mar na tíos le chéile agus countas rudí dú duine goil mar rálí cheapamór go raibh nos na Maoris nar higéine bhí cultúr defriúla gin bhí rud éigen defriúla gin nar higadar agus bíú cúpla cólín ó cúpla puinte sinúin fiú bhain gorámar defriúil agus sin rud a bháine a ddéireach léam órácháin ina gcónaí an sais an difriocht san a bhí adran antanga san a cheúra agus bheith mórálachas gan dát bhí chud an míorlóireach a gceist ach thug seanna bhí sneachtomsan a bhí hochtaí agus néideag nar dút duimidas na imreoirí san Austrálí, we could never understand what you were saying. Agus thug sé spreag óntacht mar bhísrá well bhí líam órácháin i gceart. Bhí rud éigen a gcuine bhí defriúil bhí rud éigen agus is dónam nar hain sé le muinte Chráilí, muinte Ciarraí na club an na móras an go raibh fuireann an nás na Gaeltachta teacht agus go ráidir an úmpar héin is slite defriúla agus go raibh curchuige defriúla fadagan. Bhair na blianta maithasan bhí déim líana anna bhathagain le chéile is dócha chumar órád social bís na nóhíiseach a géirí an clíar fad bidí parca chrócaig le 2004 lá le Pádraig bhí lasca bháin an gaid agus idir sin agus scréibh na hhéireann bhuaigh fuireann eile an scíal céanna go son fuireann Gaeltachta ó eile fuireann túthe fuireann úntaach fáilsúnacht úntaach é bhíardal le chana bheasa go mar ní ar a líad ní head countas na fórna móra ar nás nímá nó réna hena cruise aber na réalta móra a bhuiigerin fuireann bheog túthe nó sin héin a bhuiigerin sin an taon sólás a bhain ach bhuiine mar anna haine bheas agus tá fethe bliana ó henim bliana ó bhuiig an Gaeltach a géad chréibh agus tá daoine fe mar deadm Skype ar fuide Downs na Austrráil, San Francisco, New York agus na héana teile mar sin ach fós tá nasc san ann agus béige gcónaí agus is go beníon teachtracht bhím sé díar a gohúirta dus na leid nóga níis tá cúpla bliana got ag an levéil sa chun rud éigen dhéanamh chun cuoine geala a chrothúd a téin agus buint sása bheits na blianta san agus má bhainn tú sása bheits tuchaigh na toiríd go nádúthair na gíag.
Ag sé simú Gaelún tú wascid an héalaigh sin agus fiú go méú farne eile reis liv nar heig siid focail a bhí reitú goh ar an dóile gur heig sib sé gur cinneal level eile bunte maithagah ó hiú na peide ar an bhla gur heig sibh an héalaigh gurón géalaigh gríthe a goh agus gurú cinneal seo ag oscailt dorse díomh go cultúr agus go aireacht ar bhlaí inta cuirta ar glórbhla. Ní dóla mo chuomh ag an nám gur hiige mar é. Níor hiige mar cad bhí áráige le mórcháin an tuige min isise. Agus anna vinnig tagan an tuiscin sin chútna a bhín sé ró dhéanach. Mar ganát bhímar an os gná dhégóirí go minic, agus bhíimiiste láirta míorlan is a ríist an éireochlinn mar mechan montóirí géisteach agus mar sin. Mar bé an bíorla tanga an tail le smó, tanga an cheol go raibh spéise go nán, tanga na teilifíse agus mar sin dá. An rud is a fichan siar in is a higiméid an rud speisialta bhí goin agus thóg sé romsa go dtí gras 8 9 fethe go dtí go digas é sin go dtí go digas an tachtach sin a thug duine don bhuian eile ó céirín O'Reilly fear benna morgan ó sé hamreachtant in san Austrálnis an úrtelum we could never figure it out agus níor bhéan ghailna go héin agus just higus an son cheapers bhín ceart bhí rud éigen a gin agus tá rud éigen a gin agus tá rud éigen defriúil a gin agus aber sprag sé sin níos mó sin ins na blianta na dhéicne lean agus sprag sé sin gur raibh aber chluisfá é seo ó orna ganamara agus nach neile chomá go mín decrochtaí in is a ríist ige réitóirí agus ige imreoir eile an grasúra tagan sé an cín bhína há nádach leis an Ireland tún sé sin bres sprag a bhid mar capan sé is aspa tuiscinna agus tagan sé machid a bar cuairnta agus thug sé sin sprag a dúnach Tá mar ggéagóirí ní dólam gur hiige mar é. Yeah, mar deirtú cinneal ornta tagan an cíal sin le híis agus ag an siar. A luún sin cinneal an brisú crí, nar irí libh crú na heran a bhaint ach an commórta sin, an mór sin le lepádraigh agus commórtas na goman, was an dóileach gurbééis sin an commórtas pelle is far a tá fecha ó gin sa tíir seo. Ní le an áras orm ná go bé agus bhí sé de frihléide gom bheitthe láthir ag chluí eile na dhéicsin a bhí scríochna ag craol agus mar sin agus cín tú héine aber ceann sa sound plís fear tán a sleachnéil aber an tahananta sa go son an rud a ha buinte amach go son níis aber fuidir an commógéocht a sleachnéil fuidir na mánéachta fuidir an pelle na man agus fuidir an pelle sleachnéil. Bhí rud éigen speisialta agus bhí sé de frihléide gom héine sin na héisc híos in na measc grind blianta hin rícla canis na héir narsúl agus bhí a chomórálach agus an son tegin tú cecho beaggastá siad. agus ná fi lánach pobl anna bheog ach bhfuil rud éigen speisialta agus fuiineh speisialta ta bhíir agus gé insna seolta agus ní bhairan an ghair sin a gcónaí tá an ghair sin a gota feag tamil chun si agus futéine han son rudí bhchtan dáhharach. Beidir ná bhuaig sleachnéil bhuidir golóir ach beidir ná bhuidir iad agus a hastig bhtha bhchtan ach féich an fithe blian eile chuoine sé tíar an ré speisialta son agus an sampla thugann sé sin don óige teach an cín. Tastíon lechró in óga, tastíon lechró gachaon is cum céad sa tír na bhfuil tú mreachtant tá lechró tastáil agus sinné is tóla beidir gan ina mórna maithas blianta hen leis an Gaeltacht ach beidir chomáile sin go bhfuir mar brúir an glúine eile a bhí teachtan ar níag go é áirithe bhaintteach. Ach is a fichan siar a gcónaí higann túnad speisialta hán agus is a seaamh siarhuaig mar i gine a cúpla bliana hen istí in Ardáin ichi so i measc muinte chlochnéil agus an bród agus an mórtas tar éigen fear i bhd níos speisialta ná mar bheith gimmert le a chunta a gimmert le agus is bralim hanse bheith gimmert le chiaí gcónaí ach a henní mé hen mar chiaíoch gan dat ach a henní mé hen dúspáide mar gine an Gaeltacht agus is rudder lehéis sin beidir agus rud a leanhaig is dóla gab ma héidir fad. agus bhí an nasc go bhín so gil de chuman was go mar an sin níos fuidir éis na beidir an nasc leis a chundé ach dar nó ví tú i de leich mór ag céirí agus nar hanú stafií ins na forne mínar sin in san na hodéin sin na forne fifi hían agus tíir leh cruú na hair na bhaint agus an sin a ré hegan ar an sintre. Cadé mar bhí se sin do watcher cantar so gut was gut an dóile gur chur sin cinil grísúfa chusaí pelle it's an cantar grú rinseogah a bhí immert den ar an chundé ag go fante sin. Is stolim gur sprag sé an a bhór sin, bhí dtíine háinnig groin go raibh sé dianta go
le nuair hasnéimar namach bhí Dara eile Dara Ó Cinnéide, so bhí an dúirt Dhara go íco agus an sunna géic sin tháinig Tomás agus Mark sé agus é dáma Caeltacht agus rán an farta. Agus is tólim gur sppraag sé daoine chun is tócha an obair jónach sinna dhéanamhins na cumann goródar abta le fis go raibh iad meas a gine ar líam ó háinna sppraag sinne go nóir daoine eile ba bhfuil linne cabhrúla le dóg go tachan cín agus forbert sa tail. Mar caiig den éigen é dhéanamh, ní rámórnach in é dhéanamh linn héin, ní féadlinn an chéadún sin na hógant, bhí skillna áide a gcuineach hánig an sppraga ó líam ó háin agus túrna cehra riile ar nósa. Agus is tólim gur sppraag sé obair jónach leis stig den goman an géic sin, go mechan irid sin measa a léirú ar an obair jónach. Ní buich slédí níl commandó clas Gael gar miúil fós agus tásúlim nach méid. Ach an cúte bhatá an do riine ar nós líamíoch an ná imreoirí an nós mise agus daoine eile giscin a déanamh dó cín. Tuige mé sin ar níos ríist mé héin ar a hamsáte le lead na óga. Ní feic ann duit go persint ar chlí ach a bháin an maithas a gginnin se duit fichant ar lead na óga déanamh dulchan cín agus forbartha agus ruí mar sin. Na carúla daoine felsú agus tuige mé níos náfuil se chotáachta rodí sin i bhuachtant. A bháin mar an timreoir is lige nó is leisciúla a bhuiin a déanamh dulchan cín. Sin bua, snéan bua ha níos an na stólam. Agus is rodóntaach é sin is tólam go meachtaín a ránfárt agus go mraidis mar chud de rud a ha níos móna iad héin. Is cant ar ras o gyda sin lefer yn hiri was gyda a rysig tús na Malaysia fi rei or go on den urin agus dyr lat hen wan crwn herin a wunch ag ong siar na blinti sin a nesh Cé hasan matit a na cynnion na buin sin no na calwan si mar vi couple hé den sco an an dehu a gé na dés mó hasan matit na buin an calwan si. Is eisteach a gcónaí agus dean gachéan ar imreoir seo stólam. Cuiníonn na rudí a chaileantó níos mó an rudí a bhuaantó. Thug sé bhuaigard bhacha rinne go canis na héir na 2002 agus tá carda go an ardbacha chuide go reachtan tar leara San Francisco ach mar agus ní lá ná go mí caiintlá go loan siad é. Agus chaile mar a gine ardbacha is dólam dead bhí meán ar 2002. Bhín se dul isteach tamáintisteach mo chu debre den nómatí siar a bóthir agus hasna na gol gan chúis, aber bhí goil seo chomór san na rum. Bhí éad éibertí díanta go agus éad iirecht chuiristeach go tán agus ní raide tá sé amúideach an isise fiochan siar go mórtócht sé do chomór san ach nuair a hanú na lár a stig ní chin tú feic eile, ní chin tú an saoil las má éair agus an son hánig tíróinna gáhís agus cuiíonn tú ar na rudésan agus ag an nám níor hahan sé linn. Ag an nám bhí mar a géisteach le Glórtha sa géiríir á rudí nás piú futbal agus mar níor ahanímar an buahí a tíróin. Agus níor sé sin ceart is thug sé gáh líanarin go dtí 2005 de hanímar an son an sár chaidán a bhí go son. Agus níor chuide mar ahanéir na himreoirí seo ar bachan á híróinna bhí bhuachtanrin go dtí blianta na dhéag sin beidir agus mar chorá agus bhí sé mína dúthir lí mar chud do chumandó clascaile gcónaína a hena chuir riine agus cúpla docha bheith go lena chéile agus hena hóisialta chuide go tar riine agus níor bhéin hena mar hápla bhlas le Brian McGuigan tíim léana hen etil sa dul amachchaí nó áireach agus snéanúir hasní mar a caiint méáir na blianta bhí methe agus ceap sé sinna gcónaí go raibh fua i g muointe chiaí a híróin agus ceap mórna go raibh fua a go muointe híróin dúine agus san idir le chuoíú ní lenach cluthe. Is cluthe an na háachtacha ag an ámach ní len nach cluthe. Agus thóg sé cúpla bliana rinne i géirí ó 2010 go dtí 2005 aitheantas beidir a thuairt don chaidáin a bhí go tíróin agus aitheantas a thuairt don mua a bhí go ardbacha 2002. Bhí mar gortathe agus níor hahan sé linn agus ní hahan ardbacha ná tíróin linn nó cheapamar nar hahan idir linn. Ach na dhéchan do siar in is níl tácht a bhaint leis nó dísan. Tá an cúntas ann bhuaig ardbacha 2002, bhuaig tíróin 2010 agus 8 tíomháttar chéirí. Agus gortaíonn sé sin muointe chéirí gcónaí. Mar an inach ní dólam gur fiú bheith gimmart, tá míad muoach, tá stíomhain bheith buachtant. Ach ní fiúdal níos fuide leis, is spórte, is cahaimse tá ruí níos táchtaí tar lún sa tail, ach ní higann tú sin a bhíonn tú fethe 8 fena tucha héan nó péir. A fiú cinneal ón tíomhaí ag an gosí was go bhí na blinti sin dácharte agus dúin John olú bhí muid
buú gur nach muid géirí takeir de hort sta híró na gcónaí mas conla cos lumsa bhíonna an cearna bhí si sulí canna agus ag immert cinneal scaid na pelle ag gannne hirí a óntí mí bhí comma ionta tasaí agus omí agus mar deirtú an cinneal an cruúistin a chaithú hart idir de ar an académar a bhí se ar an farc felle an ró se tasaí an rófú an ná ro sibh just cinneal a ddíir an fel. De bhí a rion áirithe chosfá scéalta ó cho lecathe lom mar hampla dúirt i ceapan se gon aber bhí bías a gom sa gcónaí ní látham leis an taobh an bharcáil ní hasig gom bheith caint leis an taobh orm is cuoine méid nó ruircó arbacha a chur ceistem timppel gá nómat riimiisgéir an chluithe gábhílas dó bhíon chluithe gealaise go puirte arbacha agus chaise chomas dúirte how much is left, do you think? Agus ní reagréise, agus ní hasig gom bheith gránna leis, ach just ní hasig gom bheith labhart leis. Bin éon nós a bhí gomsa mar a bar, ní hasig gom a bhéalach oscail, ní hasig gom bheith caint leis an bhreaúra, ní hasig gom mentang bháil díadach an chluithe gimmert crochláimhe in ire agus bailúlum, ní hasig gom aithne chudára. Is stoilm gur darúd a bheith sin beidir. Bhína eile ar an bhuian, bhídíiste a brian lena chéile, bhídíiste garagón lena chéile, agus bhí tíróin glórach, bhí golóir agus sin cud an gluthe, sin cud is toch go mí héna cóteáil in is cuasaí commerceáide, tá sé fíorthach gombeach commerceáid idir orne. Ach dúne bhí mar ciún beidir don go is mó dálamímar na ceachtainna ó híróin, dálamímar na ceachtainna ó ardbacha, agus dálamímar go gahamid ar slite a gaharú, agus is toch gur tháinig decha canar banistóir eile isteach ag an am agus dúirtelinn mar an nathróisih lán-Ghaeilge Caeluinn chluichí, agus fálamí gotha is cílam benachtéile Cormac McAnallen ar de mjóri vi gemmert le tíróna gábíle sa tí, agus a den a cúgnám tí ar sin I go helechan gábíle sa tí, agus na hen tiocha second bhí sé sin a túr tachtarach dá fá lecha, békig agus a békig agus a békig. Agus led ciúna bheith Cormac a dtíar an las mudan barc, ach bhí sé táchtach an commerceáid san a bheith hán, agus bhís cráitige caiime rá, bhís rá, God, ná heistófa, bhí numach go glóirige, ach níor hasig gom sa bheith caint leis an taobh ar an riamh, níor hasig gom labhart le a rís just bin rud person gom héin dá bhain scór ní hasig gom ceúí anmh hí sin eún fuair a murna ó fáidí ó sé na bhí mar gimmert le céirí bheithar nós na Germánach. Bí an nós na Germánig i gcónaí, má dhéchanúir na Germánig dúireach sé gcónaí in éon sport, ní bhíon éon ceúr amórcha bín siad fuór chúiseach agus testíhn go meach imreoirí chéirí marsin agus déistísa leis an teachtarach san chuirbh. Ach ag cantar an bhua an sin inne bhíos le cethir agus fi luí forgal dar nói an sin níos luithe é an óráid chailúil gur thugtú agus é omlainn inéalaigh agus is dóthe agus tusa gáil sin agus cineal an Sam Maguire a bhaint agus an óráidtála tuairtuga. Is dóthe ar bhela gur sin neidirthe agatsa a sinna le a dhéanú tríomhan na Gaeilge a th heag tú go rúise santa sé agus go méú géal fad na crunne cineal sprací ag an óráid seo. In náían níor higus agus a ríist nadidir chuna héamh ná barceachta cinné ach níor bhíochtíine rálam chuna héamh go minis cinenne do óráid a thuirtin. Ba cinenne bheith an dadúir na óráid é méle mar ní an béle a hanga agus binrá well bhíon bheithrátas a dhéanamh sanna gom domsa bheith ar dána ó thugáin a déanamh an díochttar cheann cuman caiid an na Gaeltachta agus ceann bhainte na Gaeltachta. Ní láhann feic eile ach Gaelinn agus ba chumilm ar an cúpla nóma a bhí gom cé hiigme nó cé ná hiigme. Seo lá ceann do léhananta mór an na Gael, lá le pádraig, chlé canis amán na hhéireann, chlé canis pelle na hhéireann, tá léhananta móra ar a bhéilear is sa bbliana gcónaí chuna bheith Gaelach. Agus tá Common Lúclas Gael, tá Gael an na háchtlaistigh de Common Lúclas Gael. Agus is chuige sinna bunaíoch Common Lúclas Gael, chun go gcuineimí sin héana an úl mar Gael. Agus bhí se anna hín plí domsa mar na is tá tú fnacht leis an slua buchas le dí an uair sin bhíoh cad agat omra bhí dhéanamh ar an bar an pitch invasion so caian sé sin anna bhórla a gcónaí fi bhain mar rinne an loch leanúna nó mar imreoir, fi bhain mar imreoir, bhráil am an slua seachas muintir arbacha bheit tafta gáhíle sa dó stampíd úntaach a bhí sé sin scáin rúil. Ach I gáhíle sa ceithir, bhí sé chóil fristal náda na céimena agus seán calig mar uachtarrán
agus just chasas chigus dút má ghinnim dearúd réanúd mar ní bhéon nóta gom má ghinnim dearúd réanúd just chur aber rud éigen lum agus bailú dhéad a bhar chuoine sé mar bhí dearúd líanta gomsa buchas a bháil le bord na chun déag irí agus bhí seán san an eclam county board agus ach an rud bhí spregúil mé áidir díadach raimiis an brunna instant pitch invasion son instant slow bhí tafan bhí muintear na Gaeltachta a brúhéint chun tosig agus é a fad chun tosig agus fiúhain feim dechar é láirtar inis bheith na thuúcháin a fad amach tíad a chrí an orsin bheith fan mórtas a chomórtas an iad a héin ach dod chlán agus dod fróiste agus dod muintear na Gaeltachta agus beidir gohfuil sé sináis leheilechsach próstúil mar tá ciarí ann chomá tá ciarí ann ach ní féad le éana déilíon tá muintear na Gaeltachta a brúch an cín chun tosig chun do óráid a chus pan tú fichant an nuas an son bhí Dara Ó sé gortathe má fartaí ó fé hocht a níos bhí sé gortathe do chluiche canis na hhéireann bhí Dara mar chaptaen ar an Gaeltachta 2004 agus chiarí gona bhar bacha 2002 ba cheart goach Dara ann rábháta dar lumsa Róm agus ní raibh agus dairig lumsa be hán agus bhí na mothúcháin anna dhéana smachtú na chun gin an Stephen Cluxton is docha tá hí agus mar sin do bhí nach mór a ggóil bhí tocht an scór noch mar bhí sa ddírig labhairt le muintear na Gaeltachta agus an son ag an secondéir nach chnop ma bhean chéile sa tlua agus bhí sin áde ar ggóilin na Dhara agus ní ramar post ag an am bhí mar Gaelta ach bhí just muintear na Gaelta bhí sa plucamach na haigen na sos sa tlua an tamar fad agus dá láir na méle stolim ná scuil fao bhaile me chiaasfuoi me agus ní ráschanéis sin i dhéanamh réanos ní dhéanaan le héad an taon duine bhfuil bhí daine gur a feban a choléis muinte chiarí bed ní ag sin bhí cúpla chuna héad ná dúirt sé cúpla focail i méle dúirt cúpla focail i méle dúirt Kerry Group ní dúirt grúpa chiarí agus bhí Colm Cooper gúit bhí sé mar leich na himar an lásan agus dúirt sé le maníhé sin agus cúpla peúntóiltige you should have spoken a few words of English anyway. Ciotacha, you just. Couldn't galore Gaeltacht is my happy and healing. Well, visa plucker, visa rolesh would be cartich girl never had got a hosh the cost to be on it. I guess or a chiarí agus chorcaí nach le goit a fóscrí da head ó hópalsach. Ar níor bháin nach says plucker the tail agus banter. I could do the world can you'll fat anum and chluche and nish was get green could work hanchin like shaw mar luti hen funis like and proficient art I guess and target shot her draw like few like na conry head le sky gishin her fad and do like go anum and chluche selche marial gamon and shall parishti no could mar open here and nish Cho fada is goil ober Jona her show Cho fada is goil dine sauce the aum doorhocht fuineh a hoort er rodegen nach wil fakount of heen nach wil fakount of heen nach een sauce of a reinshad as gloonelle a Herbert Schnen rod is tacht hier fad an tagle weg a romse agus lois sky is krim nie me der gedoor in la fógrécha sin la nomadan en head la de braun ravil se cardio ni se capskur joke of a head an la vi aan agus ví niet chauffeur net chauffeur na doort na dúirt na hochtarrán fad agus na dúirt park Duffy gan náms not going to happen dúch agus an son hála sé agus ní feic a gomsa gonne Sky ná komlum pe Rupert Murdoch na rodile an chorparáid na rodile ach an al sonach so go gafa ícuocht a hút chun fichantar dochlathe agus liamórááin beidir go gacha sé siúd ícuocht a hút agus gomach daoine san ospedéil agus an cá bhí a dhéanamh gan nána bhfuil 10,000 duine i gcéan áman in ospedéil na tíire seo agus níl Skyint na hospedéil agus tá siad san beidir chuidir agus se an sampla is beidir is fud amachchan san beidir bhfuil duine tá hochtá nucha blian díis sé sé héle fad a hút i déanamh Ibertí agus a forbert chumanú Gael agus tá sé nó si lehháis agus ní féadlach fichtar chiarí nó Donegal nó tíróin i gimmert tuis nach bhfuil péháil a gist. Tá sé sin scanlach agus níl aige tá cuasí aige anna háach a gomanú Gael mar a hiigh mí inis leis an feindéim agus mar sin dá. Ní sé chótáchtach san. Tá rudí níos táchtaí na aige agus tá sé anna háach ná dían faoi idú ar an sprid jónach san. Agus má bhreahan duine a hat 7 nó 10 blian díis inis fear nó ban in ein choman caide nó amána nó commógaíochta gur
nach fiúdómh a go ama hút tuisc sin ní bheith me de féchante ortha gart, ní bheith me chuna héamh tá dín eile díana bheige as níl feicán dumsa, Tá feiban sunna go tá bail ann, níte tar lú go fóil, be an chluthe gaharú gcónaí, agus creidim é sin, agus creidim go bhfuil chluhííon le nuamh níos fearna na chluhíí go mí a gcónaí. Caitú creún sa rudsan, bhfuil dulchan cína dhéanamh i gine réna gcónaí, bhfuil dulchan cína dhéanamh an sport a gcónaí, bhfuil fása teachtar néhéag súil, beidir nach bhfuil sé cho tanmhah ó heh aesthetics agus rud é mar sin uanta, ach tá dulchan cína dhéanamh gcónaí, ach an dulchan cína is mó dhéantar go manú clascéil a gcónaí na bhfuil daoine tulnach am fuineh agus dúireacht a thuirtar rud gan éon rud ann dó féin. Ibertí mar sin dhéanamh tá sé chótáchtach. Gukante. Ag sa cantir an spur Jonah sin was Caoimhe na mra lua mar geminnic ins na Caoimhe, éit in a vín tíhir de chudhúir an ibar agus beidir nachhain siad an tahantas, na fiú na mra a vín sa gol den fel agus den humó geart. Was go an doilech bhfuil glórianna na mra every híon a chonneal ag immert, agus cinil an jeis an hhuiirtífa, agus an tahantas sin óhir sin na mra a tíhir den urid ins na Caoimhe. Níl agus ní raibh go stairiúil ach buchas le díal cúpa bliana sa stólamsa go bhfuil na maná gaiirí brian bailhead osáis agus tá an choise agus an bróide chu sísa go agus deidir mé seo le tuiscin bhamar tá cehar níana gom agus is breálam go bhfuil siad dána agus bhfuil siad neamhsplách agus tá sé námacha éirí amach agus ará híoch is sinna tá mar club héin agus beidir bhfuil cúpla de an club géisteach chomá agus tá sé ráite gom ag a crunne cín bbliana tá níla míad forbrethe chomá sin agus bhí an ról sa gcónaí go tradiisiúnta chun na maná déanamh na caparí agus an té. Ba chearcamach ban mar chahirirlach nó mar rúnaí lánach, ba chearcamach róla go chéine tá leadan gine déana ann agus tá míad arágant le smógurt go stairiúil ach tá sé garú agus tásúla tá gluiseach dúnta chusúla fethe tá maná inis a géalamh híoch tá costa sí teiste le gumsa díadach an nás na ferh. Tá béle teham díadach na gluhí. Tá rudí arsú leistigh dar glob héin fé láthir agus tá tú díar gorá is sibse sinne is sinne sibse. Ní sinne agus sib agus falla adaran. agus becercamach sé mar sin. Agus tá an clí sé ann agus bhíh sé a chahamach gcónaí bit a dimíon go the fastest growing sport in Ireland. Tá sé sin fear. Tá ach tá ní smó testáil. Tá ní smó testáil. Túr aige túr costa sí teistil dus na mnááil a díana. Tá Louise ní bhuiirte an ar glob héin agus bhí chorá gom le heile déanaí agus tá sí sin tus na hecuineh go polytúil chomá. Agus tá sé sin táchtach mar is léchaí sa club agus tá chalíní ó go fiochan de sin agus tá sé táchtach go gihidís go bhfuil si dána agus neap splách agus bhfuil tuair mí láidir agus buchas le díad tá an rud a gaharú tá sé fós an a bháil. Gukante ach is mai chleistal bhuiirte Dara was go fiú mar haithir le do chuman héin an sin sa Gaeltacht go bhfuil cinneal na cuairtí seo fiú i tarlaí agus a tuit má. Agus tá deoclam stad chuir leis a ghóra fan fel gan comórtas pelle na Gaeltachta a lua marall muidinean léthirlach lei bu muidir cant go foiil ar an dain agus céú ite is a bhí a deir seartne sin. Ach go dtí mar an tosa as agus orbert an comórtas le blinte bogan nuas agus go dtí mar héan an comórtas sin chun tarbh na Gaeilge agus na Gaeltachta. An comórtas pell na Gaeltachta rá bblion agus lechiad níos bhí sé lechiad blion dí rá bblion an bhí sé gine híos. Agus in sa tréimhse sin tá athú doisiirte take ar an comórtas. Cuidir go má chuidir go náfuil chomá. Dras lís ar chiad comórtas an éidir go nach an dó. Agus bhí an comórtas ag fórna na Gaeltachta níos Gaelí an uairsin ná mar atá nu, ní le áras fé sin. Ach le blianta nuas tá léchirlach lí Gaelóga bhreaclia agus Gael na Gaeilge agus fórna ha sé nós blúiseach na Gael scoíochta há daoine ha céad fan giad tomanta den danga agus tastíomtha iad héna chuir anúil ar farc na himmartha. Dúine sa Gaeltacht agus do ornéile sa Gaeltacht ar fuirt na tíide began ir ná na gcónaí agus ní gcónaí go mín gachéine ar an nóta céan ó hebh na tanganda agus ní féidir marrágur bhfuil sé sin sinéar na ná go mín má hat seocha leid nó ban istig seomra festas. Beidir cúigeras fethe le Gael an lífa. Be cúiger eile nach méid fánar a rilí agus sné mar a bhíon in éon club Gaeltachta mar tá meascáin ach a gás léchar loch líon ná na Gaelóga na Gael na Gaeilge tá mélta ag an bellsúnach. Agus an orbert tá take chomórtas fel an
an ré nó an náil nó tá séisteach go mórta spell na Gaeltacht. Is a bhuichas do lech lia, dut na Gaelóga, do Gael na Gael. Agus ní feic mí cheart lei sin, go minic is daoine iad so atá bogthair dís na cáracha ó cheantar Gaeltachta, is daoine iad beidir atá mehead siad a bro séis tí Gael scoíocht, sin tanga cíanna hallót, agus sin naim cíanna bhí ge daoine rábléana agus le chiad ó hin. Cuasaí tanga na churchan cín tí bhean cahabhaimse Dr. Pell. Agus tá nod cían arsúil a nuamh, ach tá sé difriúil. Agus cahatú tag mar nascaíon chluithe héin, cahatú ag séún to go níiad chrí bhfuil rudí níos fearr, nó go méid rudí níos fearr. Beidir nachfuilin chaidán tangan chóthard as a bhíoch in éideag 16 agus mar sin agus a 16 héan 16 dó na blianta sin. Ach tá rud nó tarlúnt agus be ceart fáilte chu rimis an gléichló sin. Gechante agus tumaténig sil go mór leis a chead chomórtas eile cabbíar goméise sin. Se le chunú dé. Ach, tá tú héin a ganis ar thusaí banisteirte in radio na Gaeltachta má na nál hí sin i ggéirí. So, could sé dóil an teirt a bhhainn leis an tuirbhí sin a tá radio na Gaeltachta a chuirfáil do cheantar cosúil leis an Gaeltacht ó Jas? A rís tá sé gaharú an a bhór agus tá radio na Gaeltachta lechiad blian se chuún. Agus ó 1962 go dtí 2021 Dírig an seanarám, dírig maithir, níl na bhfuil an chomathe sa bhíoch fadó. Níl, beidir nach bhfuil, ach tá níos mó daoine, beidir i ggéisteach tas lát na Gaelne. Agus tá dí spóireacht mhór agus bíon na gcónaí méile an radio na Gaeltachta nó radio na Ghaeilge. I dar lumsa an rud tíreolaíocht ar a dugann siad Gaeltacht na counter chu tradiisiúnta. Tá son agus le cúnmh dé bishops an na gcónaí ann. Ach tá Gaeltacht an éon áit a híon bertná túr síos agus lán siad Gael. Agus credimé sin, agus cíimiid é sin héin ar na meáin ho síalta. Tá Gaeltacht ar na meáin ho síalta. Gaeltacht úntaach go bhfuilimse mar rinne a rugachas a tógach le an sughailtacht a fálam méálam a hanga héanas. Be mí a fálam go dtí lá máis. Níl na rialacha gramadí a fad a gumsa. Tá daoine le PhD agus rudí mar sin sughail a ha níos fearr na mise. Tá rud éigen gumsa agus sin rud a ha gumsa le túirt ná go bhfuil mo callam mo bhainte Róm le clos glán, aber maithe crían am bhhair crían na síimse a fád a hánig Róm, cloisiim na fuaimena san na gcónaí na bhím héna caint, agus tá sé sin inbheánach an tógach le Gaeluinn sa Gaeltacht. Ach ní féidirlinn rá fánach sé mar sin. Buchas le dia tá an tír seo gaharú, tá an irid éagsúlacht an iste tír. Ach tá rud a bháine gon éan na láran Gaeluinn is rud comórnta cotíanta adranne. Agus is rud úntacha sin, agus tá ról ag radio na Gaeltacht an son. Agus caimíd é sin a gaint, agus beag daoine rá becheart fíor bhlas na Gaeltacht a bheith na gcónaí. Can dáil bechearcamach, tá míad a fádar an sin, ach bechearcamach an doras oscailte chomá don Gaelscoíocht, do Gaeilge na Gaelscoíochta, do Gaeilge bhíal feriste, go do Gaeilge na gcónta ar fada fuide. Ní lumsa ná níl éine achas linne fad an tanga. Agus tá sé ná, díana sa gí le gcónaí blas na Gaeltacht a chuch gén, Gael an chóge mún más féidlim, Gael an fróiste múrach, tá difriochtaí bega idir Gael an fróiste agus fróiste gón chéin fi bháin. Agus sné an ról bhecha gumsa go persanta, ach mar an ról bhecha chearta bheith go radio na Gaeltacht ná bheith ann de énig de stíimmha Gael a chlos agus a chréile agus a ríist rud éigen a gálam agus tá meascáin maithe gine gcónaíoch. Tá ról an na háach is dom ins na counter Gaeltacht a gin. Ach riaslam a hallú bhfuil ról a gin chomá ins na counter chu tíreolaíochta les mod an Gaeltacht. Agus ha níos móla díanana a gin son, ní an áras an fisin. Ja, gigante. Is do hé faste cinneal fo lethir de ghfuil chud mhór cante an fan flanál teangaí, agus teas go hús an dámal firsta ghfuil cantear an línre, agus fiún sin na Baltaiseir sé Gaeltachta, an sin an flanál ins na Gaeltachtaí héin. Cé mar ecin sibse mar cinál cúnóirí in san cheantar sin go bhfuil an flanál teangaí i go le bhaim ar an ghéalaigh sa cheantar. Tá gá le struchtúr agus tam fiúháin ví léh crochúr a Gilligan san Irish Times in fiúháin, agus alt an spéisiú nach na an tóid gan a díine leis. Ach tá rudí aráige is tólam atá fír. Agus ó héh na planála tangan, is tólam gur agus má go mé seo John Prendergast agus éon eile ha géiste, is tólam gur sais dro okkal nach mornise. Is planál tanga éú a híon daoine síos agus go mé móga caé agus go lárann siad Gaeluinn. Agus tánach a daoine timppla rumsan tá mar na há is féidirméiríad agus is iascarí chuidir agus daoine iad nachfuil a tuileh slí bheitthe
as an danga mar a táimse, mar atá daoine eile ha géisteach linn seo. Agus ní higann siad can héamh gomach pleanáil, mar beidir gine far bhfuil tá pleanáil atá stáil éonúir bhfuil cosanta tá stáil. Agus ní réon áras nach bhfuil cosanta tá stáil. Agus is íocht é seo chun fráma chuir timpeall ar danga. Lena ag beag beanir fleanáiltanga. Laurat a Gaelna éanana go dastíim go Gaelna Laurtlam agus go dastíim a éisteachtam. An fleanáiltanga háisiúla gumsanna tá machlána hágann sí Gaelna gum. Agus tá ócáidí agus amachtaí úntachar siúlaige mar hampla idir-chaptaen agus tabraínan do lena óga chun breis sebhris a chuirtóibh ach tá sé táchtach gachéine chuirt leat sa tlísin. An nar a going to bhí an hosnig an fleanáiltanga so ná gur bhanacha dúlgus a chuir ar chonághine, dúlgus gur becheart an stát a bheith a dhéanamh. Is doch go beo freagro an stát, tá míad chuir aige isteachchan, tá míad fostúdaine chun a chinú gomach cosint agus struchtúr timpeall an Gaeltacht ach mar hiig an Ghaeilinn a gcónaí na is a Laurtarí agus tá sa gom bhfuil sé sin bunúsach sin plí mar hiiscint ar a rud, tá daoine níos iltana mé héna hiig an fleanáiltanga. Caitheadh sé bheith ann mar tá fráma a testáil chun cosanta thuirtamód. Ach ní higann chud bhd am a chósanna sin. Ní higamm sé héna garteach leanna míad ar aige Lort na Gaelna de chunmh dé, agus leanna míad ar aige tógant ar glán le Gaelna agus déanana míad ar níhil a gcónaí agus fés na daoine Gaellimúla an son na ghéag sin a rá. Well, dúnach más tá sprucanna ann, tá sprucanna ige locht na pleanáiltanga breis daoine chuir a caint. Ní héimró ghain I gcóráidí méallar stratéisi agus pleanáil agus mar sin. Is maithaniad ach tá annachad an gartaige chun chuir ó Gaeluinn ar lárann sé chomá dar lum. Gúchan agus tescom go méid chuthú Gaeluinn a cantlinn ar an tartan sigin bheith me chéalaití a déalní chuirn a chur hagla bhar an tartan sigin so sin fear spéisial gúchan se. Is dóthe hús an seo tá muidirne imá first in níaltart sugin héan an seo mar deirtú eitrbí Glórtha an Ghaeilge. A chudí dohfuil mar spéidir leis na pobl Gaeltachta, na pobl tíomhaid an Gaeltacht agus an sin na pobl ins na nua Gaeltachtaí ar nóspal firste, cinneal tart le chéile. On kenchu go mé tahi dahasa on donchangi. Well, gomininic agus in san tíidir fad bíon tú brathir ar a ggóras a dachas farir titan annachchud ar bhún tóirí ar a ggóras a dachas. Agus beidir bhfuil daoine annachchud tuismóirí ar fud na tíide seo agus as sé do rá ní leon Ghaeilne gom héin ach bhhaile me lenaí a churgadí Gaelscoil chun go meach sí go sin gníomh bhúntoch. Ach tá níos móna san na testáil, nuair a chríochnaíonn an scoil ar a tín nó ar a ceithre chlog, caitheadh rud éigean eile bheith ann. Tá míad na fálam ó grúpaí mar sin. Mar beis sé sin na testáil an seotha cuasaí tangan na meachta Gaeltacht, an staideá ige cuasaí tangan. Íomhráthach bhí Gaeltacht analáidir a son, tá iireachtaí úntach ar siúil fel láthir bán má a chuir féin Gael an ríist. Ach ní féad le éana rá go bhfuil sí cho láidir in isis agus a bhíocht rá. Tá míad na fálam cad a Harlíonn sa Gaeltacht. Ins na ceantracha is láidir Gaeltacht a cad a Harlíonn. Tá míad na fálam ó ceantracha leis mud an Gaeltacht. Agus tá chuid bhadas don chur chuige sin á chuir a bhaim me le héadí tabraíine mar hampla sa timpeall idir-chaptaen corcna chorcaíine. Tá siad chuid ócáidí ho síaltar fáil. Rudí spríúil a tanmhacha a heóg le lenaí agus nachmór gur dála an scéal gur tí Gael na há sé. Is dólam go méid cúpla bliana gcónaí go déagóirí nach dtí siad céntácht leis an Gaelin. Ní lenach mó commerceáide, agus má sé níos fusa dóibh Laurta míorla, Laura siad a míorla. Go dtí go tucha sé go dtí 60 8 9 go ríist agus tucha siad an eis. Agus bhreáilm sa bhí chaithna gom ar Nicolás Macra hí sa Ryan, agus dúirt sé gcónaíon clíos fearmhí sin chun Gael nach chun cín. Na annachchud príomhide meánscoil a bheitthe. Annachchud múntóirí a chud amach sa trail agus iad a múna tí bhean na Gael na múna tá ról anna lánach in ggóras a dachas. An so tá sé anna háchtach go raibh Mr. Weimer an glún sin a 60 8 9 fethe a hádulchan na hallscoile. Nuair a ddíireach daoine lótha mar a dúrach lumsa na vísa fethe agus 9 you're from the Gaeltacht, aren't you? Why don't you speak Irish to this fella over there? Agus vi den an Ryan mar hampa lorán am marí mar vi mar snalscoile chéile. As vi me se Laurta míorla lenne chéile, mar vi mar snalscoile agus an son in héic sin dúmar lenne chéile láháin. An vertu chana hé bhfuil in na Laurta míorla lenne chéile. Mar ní mar cíineh mar vi mar níos óige. Ní mar cíineh mar sin in échor. Ní chur éon ar arsúle
ví sa stadéir chemici, ví sé sin stadéir rud éigen eile ní cuiine. Agus ní rámar a stadéir Gaelne. Agus ní raibh an Gaeilinn lárnach nar saoil. Agus tarlíonn sé mar sin. Tá annach a do bhaint na Gaeltachta is. Bíonn sé de pléile cuasaí airgeadis, cuasaí inreoireachta, agus níl an Gaeilinn lárnach na saoil nó go gurtar ar súla dóibh. Agus tarlíonn sé sin go nádúrtha I míol feristim le clia mar tagan daoine le chéile ar bhatha le cuasaí teangail. In san Gaeltacht, ní minic a tarlíonn sé sin, just glachtar leis, sure, san Gaeltacht sin, bimíd, gan dát bimíd láidir, ach tá an lá teacht go méidir gaithmíd rá, caithmíd struchtúr a bheith an, caithmíd ócáidí a bheith againn, chun go dticiach daoine, go bhfuil náfilmíd láitló a héin. Is cuiinlumm agus déanam an scéal go minic tá hainige chuide go beidir a heilní héad craoltóir linn na Raidió na Gaeltachta. Bhí sénig agus heileann an teachtón na reachtas timpeall de mbliana hainnig learn agus chumristeach a siúpa. Agus bhí mar just a máineáil hart agus bhainimar go dtíon checkout agus dúirt an bheanlinn, it's great to hear you speaking the Irish. Agus dúirt, sure, gan dát cadéile láramíist, sné ginimíd. No, it's really nice when it's spoken so naturally. Gur maigad, tá sé go braile. Agus an son chuir sí ceist a bhain stan carta. Tell me, Aduchi, are there many more of you back there? Agus ní raon rud maslach a gceist ná feic eile. Ach an tuigim an rud a cadasa bhí sí tacht. Agus brachas an uairsin an ásáis. Endangered species, gorillas in the mist, tá a go an scanán. Are there many more of you back there? Agus tá an lás an na tacht go gaimid bheith cuioineh a bhfuil mórrán daoine a gaiiríonar maidin a héanaisteach a gobail agus a héanana cholas títhe agus a chahan 7 cochtá 9 fan géad, 4 fan géad á saoil. An idéal atá ann ná go bheith fad a héile fad a chaibtí bheith na Gaeilne. Tá a gine fad go sé nach mar do dhéanta dhéanamh sa tíir se nach mar. Agus fiú íochtaí dhéanamh agus rudaí cinní siimplíí dhéanamh an os a ráile duine go bhfuil is go bhfuil Gaeilne ggéanamh ché. Cogur canna hé bhfuil míad na láirta míorla. Agus just leanort marsin le rudaí marsin. Agus níl tá sé tá buinn sé linn héin, aber is slíochanta héine chuir an úr mar ghine. Agus in éan le níos muoímar an na cuintí polúil a bhain le pleanáil teanna na déile. Agus rud é a tugadh dom baich dédí sína chóm do riim na 4 bliain. Agus tá chomrálach go raibh an déisiú na gom. Tá an tálam go raibh ní gachéine a ha meallta go cuasaí Gaeilne na marsin. No cinnte agus caiim rascailtú ar sppragu hús an seo fásta Dhara. Agus an tam imi helinn was sin cé go pommite imi agus an uair cante go deachlainn a dhéanú go fáil ach tan ceart fád agat was go an teirt in a bhain leis an chant agus leis an hananta duine bí ghfuil an héala gacu agus muide chunneilte gáil bíú sin ó híomh na peile agus ó híomh an tangaide fásta. Afi sé ar dói an deis canta eiletar gur míle maigat. Míle fáilte go mágad féin. Agus beidir go nascail muide in netí duine bí eile ghfuil ceist acu. Hocail off a beidir aim sacu chuir sa chat agus ná mic sacu chuir gáil ná cibí rud is fosa a chuirde me a ceist agah de Dhara. Sin sin. Hi sin, Jimtá. Hello, Cuirfidh gur maigad sin nach sin ar dáir fád agus gur maigad hen a chara. Agus sprag too much here sa FD 3 bliain ó hen, 4 bliain ó hen agus mu ag toirs fuing an thuras fada bhí rowing so tá much 4 bliana níos foiide an amna éis agus tá much istrahal slinna tá much golhan cin jump a bhí a bhíanamh go déal. Jarhin cast a bhíogum sin agus tú caiintear chum is pan Gaeltachta agus an bearla Ciotacha. Agus given amsa jarhin Gina car a blian ó hen bhí fear na bháin agus bhui siad an craol sóisiir jarhin. Agus bhí ar far chuir an parka bhí go máils na dahidí ag deirigh léthe leis an óráid a dhéanú bhs agad so jarhin gur é sin an taon Gaeilgeoir a bhí acu an bhil sé fhoireann ag chumart is ráid go gaithir beidir seaca nó seacha faoin céad an aran nó cé go faoin céad nó go bíad go gaithí Gaeilge go bheith acu nó go dtíos fiú bhéann. Tá an díospóireacht san ann ó hús chuige go bliain tá sé ann agus tagann sé níos uair na hen cúpla bliain mar nar hálíonn rud é mar sin chun sé lag bhis nachar ó na eile stólam. Níl tuiscinnta gom ar chiste náisiúnta cad é an meóna is doch go bhfuil sé sanna féchantir ar nás dá bhéad fórna tá stig an
agus má spreagan sé duine bháin ar an bhuiin sin go raibh ortha an imreoir sinsear sin a chuir isteach ar a barc gur fiú an nuireann sin ann. Ach tá cur a géile gist, tá cur a géile gist. Le annachcha don fiúháin dus na tóirnach a Gaeltachta agus na countrach a Gaeltachta sa tír. Agus tá tuairimíocht ann go méidir gart stad leis an gur a géil. Ach go nádúras dócha agus go persanta is mai lumsa seans deise hút a riine iad héna chrathú gón í seachas rá seanna rialcha dubhas bán agus tása gon leanhaigh an cur a géil leis an gur chuige sin leanhaigh an cur a géil. Ach má dhéanann sé maithas bhuaig fuireann Wolftón ó Bhailligib agus córsnach san chunta na mí an chraibh hinsear a 2008. Ní mór na Gaelgóirí bheitcha go son. Agus bhí iirecht stair Bhailligib anna spéisiúla fad agus dhéanaidir a grí díhil cuasaí gael na chiimead beod son in na dahadaí coilgadaí agus mar sin do ach ní bhfuir do tacaíocht ó 1946 agus ó 1946 le leigh an gael an beagán tá scoíocht in gaelan acu tá daoine úntachas a phobal ach an idirna chuirdroch an parc an uair sin fiúháin ní bheidíist angailach bheith cúpla duine acu ach ní dólam gur leisan scéile rála ha son fanamachas an gléint se chuún mar ní go leor gael na goibh. Má ha duine a bháin ar an bhuireann sin a ha spreacaige go mórta spil na Gaeltachta is tólam go bhfuil maithas tíanta an son agus is tólam cé go bhfuil cur a géalaigis má ha fehanné nó tuchanné den eile nachfuil gael na chu agus go bhfuil sé chur lag visnig ar orna láide Gaeltachta nó orna láide ar nós na Gaelóga lechar lochlaí a ha ciad fan giad tomanta don rud. Beidir go bhála módíist ó lehéadí Gaelóga lechar lochlaí níos mó ná mar a bhála módíist ó orna Gaeltachta. Méid go méidíist náirithe ná a bheith ach duine bháin. Ach is tólam go leanhaigh an cur a géalaicháin, is tólam go leanhaigh mar begur an gist náisiúnta díag na fórna go tradiisiúnta agus tá seanna dhechar a rála daoine son níl gael na go fanamachas. Beidir gur bhíú tuairtféis briseach go mórta sa briseach agus rá íoch scrúdú béle bheith mar atá le cuasaí tííocht agus cuasaí damas. Bhí tá sé caiitir nós na neamara hin sin? Nós cén rud? Nós na neamara na Germany bhí caiitir na Germany agus sé bh gimar ná le céirí. Bheith fuair mar jouler agus clinicúil agus dómh agus bán agus hioch sé tá nadidir an mech mór an fór na Gaeltachta láidir a bháin ar an slató sin. Nadidir an mech ach sé spéisiúil. Féilm chuoine bhar cópla fuireann dearfá dagur feadh scrúdú béalartha beidir go bra ach is cinnte nach íon gael na laurann siad 7 lá na seachtaine. Agus ní féidir ní te go má leanúnta Raidió chur a géal riamh. Ach má dhéanann sé maithas do dhuine bháin is tólam go bhfuil Aragón town gur fiú leanúnta Raidió se feadh tamil ach tá sé leanúnta Raidió feadh tamil bhanis. Agus just rathaige lehéidí ar na géalaige is ní clinne focail bearla an amar bí. Dú sin an defer teanta go cumbras pell na Gaeltacht agus cin tú bearla ríhanna. Is tólam gur constituency de friúil ar fada an Oireachtas tá na fíorghail daoine ha spreacha ar fad go ag sidan go hills go hamláán a bhain fáil súnach insansil atá chahabh go tí bhán na Gaelne. Ach in annach chuid fórne ar bhuiin héin na measc an Gaeltacht aber. Tá daoine ann as ní mór iad munlach an bheog ach níl cuasaí tangan táchtach dóibh. Tá sé dain tá tagann siad chuún chun cluthe a henín le immert chun cólódar a bheithe có chun cluhíí a bhachtain chun sport a bheithe có tá policy tangan gin glob agus tuigann siad é sin agus ar bháin na figiú leir se ach na réigemín siad an gata amach a ríist is sport ibre a héan gné cultúra ibre dó. Buchas le diaad ha mé níos láide ná son ach tá damach dahad imreoir agin. Ach cúgan á séir beidir a ddíarach bearlátha beidir láirta míle mar beidir níos compórdaí a láirta míle. Ach beidir just aspa tuiscinné sin agus go siad chun tuiscin na fós. Agus tá sé sin garú ní bheith an rud san fíor fethe bliana hin. Ní bheith an rud san fíor fethe bliana hin mar gael na fada bhíoch in na héanáit agin. Ach tá sé brúisteach agus hálóin agus níl me láirtar cheann éidir a hálóin
go meach sé fíor a gás chuidóir an chearú go tradiisiúnta mí hall brenach caig person an láidir a bheith leistigh den goman a brú rudí an cín. Agus uanta ní bhíon go gach fuireann féis agus mar sin do go mínse go éiríonn le bheith nafaiseach méáir go ben rud is táchtaí a go nach seisiún má tréálacha ní seisiún má tréála tí bhean na Gaeluinn. Forír tarlínse agus leis an nós atá take isteach go an lúclas Gaeluinn is tá sé den nós agus chnochéine ige commórt spell na Gaeltacht na dúnibh ceann san fór na láidir Gaeltachta duine an déobh má a co a déanamh na drills agus na henadile I míle. Chuireach sé sin dí mát gan dád chuireach. Tá duine an déobh má fachta gné sa Gaeltachta mína ach tá sé fachta I bhí a héanaar an gníal gur tá Gaeluinn bhre agus múteir Gaeluinn agus bíonn sé múna na páistí sóí agus I bhí a dó tá sé a dhéanamh gan éon fingin a lora gan éon chut gan éon rud marsin bhain dónach agus bhín dá principal san táchtach dúine sa chuman agus ní le naiblis ach is rud nó dúné sin duine an déobh má fiúháin a gáilt aber bhí mar anna hóntaisteach ní rámar cho hoscailte sin go tradiisiúnta. Ach mar le a cheisteáin ní chéimén leiser is scéil, féad bheith Germánach méáir, is féad agus íoch commórta spell na Gaeltacht ná bíoch fethe ceir ar ná bíoch digín dórne fíorghail agus sin agus Daire fan Changi. Se, Bitre commórta sala a rectal. Paddy ceistúgatsa? Yes, mar a meistileh gur ce mai gad as an óráid sin hatse gomórlam bhí sé spregul agus spéisiúil. Stoha an tú hort siar go gabhil sa dá far láidir ardmhatha mé híon agus sníad tú hort siar ag an láid bhí man bhí mé éagóir heim a bheith chumach nes dur germs a gcónaí gur bhíon lás far de mé héile tá tú pósta. I suppose a case of gom na why sé a goni grow an cheflin sin le céirí agus ardmhatha agus an sin siaró an grow gur cheflin cinneal tradition de an in sa fé gro ma go bhar a chéile ach a goni wahí mud an seo má tá gáil críomh na heran a winskeidir céirí a bhulu. Déan na cefní tugad sa héan ar an sin ardmhatha McGeaney agus Marsden McConville fahí sin an ardmhatha an ro origin mass adribh nó ro a ceflin. Do bhí im léana dá bhíle mar a sóldad bhí cóscór adrin agus chumar an tarna lá a hán breise agus benéon tarna blian as a chéile gur bhar bhacha tis cluthe chaúnt a réigen agus chailehar ceann eile gábhíle sa héan. As níor ceapasa a gábhíle sa héan ar a bhuiig an gailehar ardmhatha sin déir le ardmhatha tá siad mehanis tá an chans methe. Agus fi a róin a ríist a gáhíle sa dós fi mar chépers. Tá sé dachar buchn ar an bhuiin chéan a ríist agus ó heh caidirh bhíh cúpla cluthe dúchláin an scrían cluthe dúchláin bhéidir ardmhacha agus sin hísan a scéitna a limnach bliantar. Bhí mar go an lá brian, ní bhéon fel an, just dornálaíocht bhí an. Agus bí an tanna son adaran, ach bhí meas gan na fórna ar a chéile. Is dóna mé a bhfuilin le Ciarán McGeaney mar hampla bhíon meas go teir. Is sin sort duine agus an héic sin ó sin McConville aber tá sin cho múnta mar rinne agus mar le agus tá tuiscint Don go ben pundit is fear teilifíse de hallan scéil, aber tá sé cho tá tuiscint úntaach aige ar chósaí pelle agus tá na chreicán chomá. Is in na dhéic sin a chun tú aithne ráhíle stóníomh le Benny Tierney na bhfuil goile go leis ní lisa gom aber just fear seo ceart. I bliana dá bhíle Bísa gimmert lánta sach hí Benny Tierney taobh hirdom sa chóil hí Dara Reid an barcáil agus hí Benny Tierney béigh ar Dara Reid like hit him there, Jar, hit it, agus just to wine. Agus in some yearfa team for this, we have mango guard or Benny. Agus we have sure, well, why can I with your fat arse there? Agus just yearfa have a guard. Agus be no so comes from our dude gone loud ledine. And the boy, ach she Benny is more hostile man son. Or we have just to go ni yak to hear the thing. Ach, didn't I read that Benny to hear than Ramesh have had. We shana were all as. Ardmhatha agus as héin agus as a chaidán kick amach agus go féin rodile. Ach bhí is cílam Benny go má. Níor chuid is an aithne ar na McNulty's, Aidan O'Rourke bhuilis leis cúpla bhálta. Marsden led an hiún bheith Marsden an mé de mí na chinné le Queens chomá le agus gon na Boundary agus mar sin.
ach in die dhéag sin chuir sain ar riine ábacha má San Francisco, Ulster GA Club of San Francisco. Ceann clubna is fearr atá America thuig ar fad, agus an cultúr chomh láidir go son. Agus an rud a chuir úntas rom chuir sain ar a son, an meas a bhí chuir chiaí, cheappas gur nádas a bheith chaáin. Agus bhí rá jippers. Hastig wood says four bheith gotóibh ach níiad fá. Bhí mar sais brainwash na bhí mar gimmert ach an son chun tú anar agus níl is gaeliad is daoinead ghfuil measacóid a gluthe agus dúiréis an son tá meas ar chiaí I go gola. Tá go chéine tá níos mó cluichí cena se léir an caiilteige chiaí ná éanair tá níos mó caiiltegan ná mar hab nach mar má Bute fendras tá taígan ar chluhí chaúnt níos mó áanair nile chluhí cena se léir chaile mar an count an gáhí is dó bhí sé ar gríthe go persanta bhí sé mochraí mar heasta go mecht Dara Ó Cinnéide an Nordáin snéan rud is mó chailech ahar leis an bblion sin agus bhí Tomás Dara agus Marca gimmert agus heasta bhain iad a chuir an Nordáin agus be deáir fádaí ban stóir bhí gon agus bníon bblion na bear bhí go pádí mar an lá a chuidir ghearthir sa ché just nach a riamh says máiste wrong cart ó hef chun Spanish tíocht a dhéanamh homer festus agus hastig gwn bhtan do fádaí agus do Dhara agus do Hamas agus do Bharc ach benéan finscéal bead ar bacha a ruidéis sin bhain agus tá sé ann sa staide gcónaí agus deir ná sin mar caldan am gcónaí agus dúirteir am cúpabáta capan ná sin bechearcha nach cúpa ceann eile buirteag ar bacha agus creidim se go raibh ar bacha níos fearr mar réidir a gábhíle sa cúig ná mar viidir gábhíle sa dó ná idir na bhuaig a gábhíle sa dó ach ní féidir dilna gaharúnis nen áilecht a bhaine leis an rud a fad staidin ise sa sé methe is cumlumsa fes na chluí ha immerthe ach na chluí ha taxúas tastímon go meach bán go David Clifford agus I gan na cholecha sin snéan aim ha gomsa fel láir ní chaim míad annach ama isting sa tétarna kaint ar na chluí tá methe is a Gaeltacht daine bí mé kaint na chluí ha taxúas a tacht a roin Gar ce mai as fre. Méle fáil. Bhrelam de gurthú John Prendergast an ceist seo ort Dara in é leoma, so John ar bhile de Sure, cover ní nach písbío gachtarm hiiscinna bhíoch ar leanaí scoilú scoil neirtéir gobhí sa ceir agus cuaig óráid gobhí sa cethir álam de glán beabhar a bhíochas le líamh mar sin nadidir an chuoin le daon chuid de nu a fiú an tús athirtú mar beoch sé go das. Well is a go na a chola an óráid thnáis agus ní bhíon is a go ag bhí dímarm lom héin ó heh mo chud gramadí agus go chéir bhí cúpla rud batún gramadí stigan agus agus mansínar ó fianachta nadidir bhí hennig chuide go bhéiristoch ó páide go fianachta leach goil ceart hána sé chuman teachna na dhéag agus cearta sé cúpla batún Guinness. Bhín ceartaige bhís ní credim go úirta sin agus dúirt cúpla rud ach ní chuine aber stoilm gur sé táchtach dom just bhí líon éigen go do sach goach says ní chuine me gart ach bhí sé táchtach dom locht beine stíocht nó réocht ará mar as bhí sé táchtach dom ará go raibh pean agus falling déanta a gcuine I gáhí sa dó agus gáhí sa tí agus gáhí sa ceir go dísan agus in dhéag sin just go maithagat aráile go chéine a chairighlinn sné ní hen óráid spreagúla nos Joe Connolly nó Anthony Daly de bhí sé le chunta an chláir agus tíine mar sin rudí bhíon ófártha bhí ceann Peter Canavan déarna na bhá mar bhí foscailt am lánach gás an chiaí dá raifá bhaid leis ní dóling go meach muinte chiaíró bhéoch fiúháin mar aber very subtle go machen ra as be an region chod kan heb begéist let agus ach vi sé tacht op boch aáile déine agus vi sé tacht a hen a hoort an dus na chluhíhí keiltegun ach an rud an am chríine godín lá han van chorá níos fear tu gom da bhain an chanceéis ó hef gramadí agus í war. Is for sinnar fad chuméid an háasta ar frostbóthir agus le héad so máú éon. Héon John. Bhfuil ceisna ag duine béala in sin tím bhfuil rinshaid gret go cehann le héana an óráid Dara so bhí sé rás ag neart timppla na tíar a hanhain hí san sin I géirí. Bhfuil ceisna ag duine béala gur bhfuil le chur? Cho ceist fáin sin ann. Hi
Mí bhechas ríist ar bhunas anna holtas. Tró tóna min. O met an Lord féin obair dhéon tú don sib san maríart fá agus an ard a churgad ar príomhúm na Gaeltacht mar há na físán son anú sáda chu fáid de gine gosún ar nos hénig go há géirí snasa chur mo chud Gaeltacht ar mun tú sása bhasa nó raibh an bhrúirt. Bín fistruch a gcónaí nuair a hagan daoine chomar déirigh Aberdé seo agus Aberdé seo. Aber tu me sampl vi se na háach dúna gcónaí sa bhunscoil agus dúirlín gcónaí an iar-chaptaen a bheith goin. Ná haber breis go dó aber breis, ná haber staire go dó aber staide. Agus is fuimar le, agus bín spéisiige locht fáil a tangan a gcónaí ins na fuimar na sanna ghinan an tanga. Ní hiigim sé garte, ní hiigim nó a haimrá. Gas tásúlagum go dagan sé go nádóra chóm. Nis is a ríist gem fá batún gan dát. A cho hef na fáíochtta tá sé táchtach gomecht na fuimar na CH san i a scór nach gomecht na an iar-chaptaen sin rud a bharíon mis gonaí má bhí me dírig I gin bhach cen taí ha ge duine ó chu gemón mar hápla ar an Gaelinn éistín cuamach gcónaí leis an air. Chuna sa déann siad breis agus staide agus the minister says déir an taide rudí mar seachas déir an tara. Agus tá an difri agus táimse mar sin mar tá annacha den seanarám tá timppel a bhí na cáise bhanis na fuimar na son agus náfuil de heile. Má chlán héin mar hápla. Tá an air lehananacha agus ní hiige mé, mar ní chluisn siad sin bhmsa ach sní an áíocht a cógus tá súlagum na a bheith sé 16, 8, 9, beidir go ducach an rud san chúcha. Agus nínim chuna bheith a gartú go chéan nómat an lá. Aber ní hen eisiom lár mise mar gaid nó mar hismathóir. Mar tá a láirt an Gaeltacht nó agus tá Gaeltacht áirithe teacht an eiscút. Agus is tólim go rud é a bhaineann leis na glónta agus fé cheann fethead nó teocha bliain eile go méidir go meach Gaeltacht anna gifriúil á láirt a bróiste múrach seachas mar a bhí. Ach bhhailem an iar-chaptaen agus an CH láidir tá tíormuid ó sanna há gutsa agus a haige dtíon eile há géiste postocha. Níor múneach gramadach dúna ar scoil. Blian a bháin a múneach gramadach dúna sin mé héna ceartú san blian a bháin sa tíú blian bhí mar déanamh an náteiste go náma bheith intersart. Agus tháinig brathir Christí ó chunta líise agus dúirtélinn. Is tó le muinte na Gaeltachta gohfuil go chéanna de gartacha. A cham sé géisteach libh agus níl, agus fin cartaige, bhí sé ar gartú na hen lá. Agus dálamís iridhhaid sin agus buchas le dia nar a hosníos a gobar le raidió na Gaeltachta. Bhí annach chud lochtaí ar mo chu cainte, agus buchas le dia bhí le héadí, mar ní chéile chu bnecht éile múntóir úntaach ar fad. Agus mí halló sé, agus é gána mar agus tá bhí me géist le helaní héanais, agus tá irid le fálamós na daine sa, má bhín tú géisteach go cruín. Agus nuair a hagan daoine chumsa do thograí tangan Aberdé seo agus cin tafadar seo. Dinim sin rud a hagan go nádúra chum, tá súl go bhfuil sé ceart ach is cinnte na fuimar nó iar-chaptaen agus CH agus bhí mar sin tá sé anna háach. Ní hing cad géan má hangan ar idir me ach tuigeann na sainola. Sunar dóibh gur mé maigad ina min as an cheist sin. Agus sin grú ceist ag sémas ó túma. Tháinig mé tearta sean sin. Smiles. That's a good one, Jock. Well, Hog sémas ganzi dom cúpla bliana hins tá sé fósa gom. Oh no. Yeah, ganzi le dahanna chiaí. Ganzi na scoile, yeah. Yeah, sin fear absolutely dahanna bunscoil full firsta. Well, ma te ceiste in your biela heglin creach a chur leis. Mana bhfuil din your biela gur ceiste chur. Dói is starhí sé cho jas an idirchontae lácht agus is cinnte gur léir aithne an ard spéise in san bhéid bhí le airte go mar dearm hocalinn lansanóirim ar fe coppla le eile ach tá muid inta buíoch grúta sesta bhéile in an 8 mí maigus. Just Harceann glór na móna agus féile nearí agus an danealann seo in ar na carach sí sílim gurú sin
Har bheith spragal ar fad bhí óir an sa caintin sin go thuisce dúir agus an tálan gur hafadmid an caintin seo agus tá géirí sin mar bhí muid a chur amach ar YouTube agus ar an rádió fásta. Mar dúirt meid táid an bhuiic agus tá géirí ar 9 a dúil le buil le bhééis cumar spell na Gaeltacht agus tógáil. Bhí mé híon mar a dúirt mé ar riomh inné, bhí mé híana a caint le Poblascoil Corca Gine inné, ar an martin sin a caint fan teanga a mé farste agus tá mé híana agus John tá rinne gin beidir turas wallartíthe agrú beidir ísó fel farste a ghlacha hí Corca Gine agus a wallartíí agus se go hóntaach. Tá te teach go homlan lása gur afhiohan daisian de meid agus gur cór dúin a bheith bogu mag as na saoús agus go le chéile an gur sin an spri agus goí hen achtar nó mar chuid sin agus mar chuid an spri sin a bogu chutosí mar bhí cíhar an níos luúa be crothir ó geilgin a gin teach se hogin agus be rint ceint na eile chat a níos be an tulas ar fád ar Facebook glór na múna in sin, but a rí dar gur céad mai sin ar dó ar fád. Míle fáte, gur míle má gah an goide. Gur míle Dara. Okay, slán liv. Slán, you white.